Oh itu? Ah. Saya. Ayo masuk. Masuk, masuk. Sana. Masuk. Aduh, aduh gue nyangkut. Nyangkut. Ah, gue nyangkut. Ya lu. Ini kan lu. Aduh. Keram nih. Apa emang ini Emang gak ada lagi tempat jalan apa? Bukan ini, ya pintunya mana sih, Pak? Tadi Mamat jalan sini, Pak. Gua emang kagak buat pintu rapet. Oh, asik. Kemana, Mak? Setan lu. Antara kita Tinggal ongkos. tak mungkin kan membeku cintaku cinta Ah. cintaku padamu tak akan berakhir sampai akhir hayat jasad bergalang tangan itulah sumpahku kasih. Lu jangan deket dia aja dong, Mak. Jangan diputus tengah jalan dong. Nih gua pulang gitu nih kalau ke dia aja mah nih. Mana? Ini buat gua. Sewot apa gua? Buat gua sini. Lu emang mata duitan. Eh ini ngomong-ngomong lu gua jadi nanya lu lagi, Mas nih. Apa emang? Ini lu sepeda lu hebat bener lu sekarang maju lu naik lu. Hebat dong. Ada masih jalan baru bisnis. Dari mana, Mas? Bisnis. Emang lu dapat warisan dari bapak lu? Oh, enggak dong. Jual kebun nih. Enggak. Jual apa lu? Jual kebun rumah aja ngontrak. Eh rumah ngontrak di sini tapi dia kalau di kampungnya Ada. nggak punya kampung. Wah, punya. Gua ngomong bulldozer ada nggak? Ayolah bulldozer. Gua bilangin bapak lu. Bukan bulldozer di sini. Apaan? Lagi mandi. Oh, lagi mandi. Gua lepas ambil kata bulldozer. Gua bilangin loh. Ntar kalau dia udah berangkat, Hmm. mau anterin ke Bapak Bokir. Mat. Kemana? Gua boleh bisnis nih sama Bokir. Eh Mat, ajak-ajak dong Mat. Lu apa nggak kesian am nasi gua? Tahu Dari dulu gua begini-begini aja Mat nih. Mau. Nggak jelas dong. Lu ke Kalau Bokir mau. ngapain? Rumah Pak Bokir. Ngapain? Kalau mau Ngapain? Nitrikin gigi Bokir? bukan minjem duit Minjem duit. Pak Bokir. Oh, Gua emang nggak pernah minjem Mat dari kecil. Ah, mau nggak? Lu emang lu membeli sepeda hidup begini Gantinya pakai apa? minjem duit dari Bokir. Iya bisnis. Bisnis. Hmm. Gua nanti kalau mau gua minjem tuh gua dipercaya. Gua dia mah orang percayaan. Mau minjem berapa kek? 1 miliar, 2 miliar. What? Bisa sama dia. Dengernya aja gua baru tuh. Nah, Miliar mau apa nggak? sih miliar? Kalau miliar, miliar. Nol belerot. Gua ngeliatin gua belum pernah Mat. Oh, nyampe kayak ansip. Iya. Wah, lu miliar. Eh, Mat, begini. Kalau bener-bener lu kenal sama Haji Bokir, ah Bokir aja apa? Iya Pak Bokir. Kalau kenal sama Pak Bokir, Hmm? tolong dong gua bawa ke sono. Cuman gua nanti gua apa yang gua bawa? Gua minjem dong, minjem dapat nggak? Gampang. Kalau lu mau udah jelas, lu mau orang perusahaan, lu namanya biar bengkel-bengkel juga. Jaminannya. Iya, Pak Amir kan punya surat tanah. surat tanah. Surat tanah aja ambil. Lah surat tanah mah punya, mah tanah siapa? Lah tanah Pak Amir. Rumah Pak Amir masa suka dikasih gua bego. Iya, surat tanah mah surat rumah. Iya. Kagak dibawa-bawa kayak KTP. Ambil lagi bakal jaminan. Eh, tapi bener juga. Kalau mau ntar saya anterin ke rumahnya Pak Bokir. Lu ada rumah Bokir? Oh, Ada di laci. Lu so tau lu. Kemarin gua dibilangin sama bapak. Itu nanti cara mulanya ini lama, Mat. Hah? Jangkanya lama. ya 3 bulan lah. 3 bulan 3 bulan apaan? Sebulan sekali tuh. setor. Persen. Setor. Setor apaannya? Setor itu kembangnya. Kembang, kembang lu kenal kembang apa kagak lu? Sama kembang nggak kenal. Kembang Kalau yang biasa dikembangin kan kuburan. ke kuburan. Bukan kembang kuburan, bego. Apanya itu? Eh, pokoknya begini, kalau lu bener-bener lu tahu surat surat tanah Pamir di mana adanya, Oh, Iya. kan Pak, itu aja bakal jaminan. bener lah lain cara KTP, Mas. KTP. Kalau KTP tiap hari dilihat. Iya. Surat tanah Kalau kan surat tanah mah kagak. setahun sekali kontrol. Iya. Iya kan? Paling Jadi, bayar pajak. Pertama kita ambil, Ambil. sampai kita pulangin gua Pamir Nggak ngontrol tuh. nggak sampai gua tahu. Oh, nggak Beres diperiksa. jatuh, Tapi Mas. ntar gantinya Bener ya. Beres kan? Anterin gua ya. Tas, tas. Ah, tas, tas. kalau Pak Amir pergi ya. Ah. Kalau Pak Amir Lama sih. kalau Pak Amir pergi ntar Oke. baru gua ngambil. Oke, ntar Karena mama dia lagi anterin ke mandi. rumah Pak Bokir ya. Iya, Mas. Oke. Iya, Mas. Makasih, Mas. Asik, gua bakal Iya. naik sepeda. Oh, ini dia rusak ini. Mukul. Naik. Masukin, Mak. Halo. Ya iya. Lah, kalau berangkat jauh itu lu bisa kondor. Asik kita ngetrek ke puncak bawa sepeda. Kang, pokoknya begini. Kita merubah nasib. Iya. Sekali-sekali kita berani, makanya kita miskin, kita awal takut. Iya. Sekarang kalau lu tahu, bener-bener tahu, surat tanah Pak Amir lu ambil. Terus? Ntar nanti kita bawa ke rumah Bokir. Kita ke rumah Bokir. Nah, kita minjem duit. Ntar kalau bapak pergi tapinya. Lah, penting hasil, Mak. Gua udah nyolong ginian. Udah diam sini bertiga ya. Lu dibawa aja apa, Mat? Kagak nyampe, kagak kelihatan. Ini kok jalan sini, Mat? Jalan sini. Sini tunggu bertiga sini ya. Jangan masuk, jangan ikut masuk. Lu masuk. Gua enggak. Iya, saya masuk. Lalu gimana sih dari rumah diajak sampai sini gua ditinggal? Enggak, bertiga kan enggak bertiga. Tenang aja, tenang. Yang penting dia dapat duit. Ada anjingnya, gua udah beranjing enggak? Kagak ada anjingnya, paling soang di miara. Soang. Daripada soang mendingan anjing. Kalau anjing mau gigit, soang mau nyosor. Lu jalan pintu apa? Mamat nggak biasa jalan pintu. Biasanya? Jalan lift. Ya. Jangan jorok dong. Jatuh ya, Mak. Lalu belagu pakai jalan lift. Hah, tenang. Lu kenal gak orang ini, Mak? Beres, mau tidur di duit juga bisa amat dari dia sih. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Bukir. Nggak kenal nih sama temen lu dia. Hah, Mamat datang nih. Siapa? Saya Mamat. Mamat. Ah, Oh, Mamat yang dulu ya? iya. Iya. Saya datang. Tunggu ya. Kan lama kan. Akrab bener, udah akrab bener. Gua mah takut ah. Pak Bukir. Cepet dikit dong. Lu yang punya rumah suruh cepet-cepet. Wow, kenal akrab. Oh. Mama datang. Gua kira udah besar lu gitu-gitu juga. Ya, ya lah. Emang dari sononya begitu. Duduk. Ini nih tebak Mamat mbak teman. Hah? Mbak teman. Mbak teman? Heeh. Oh itu? Heeh. Saya. Ayo masuk. Masuk. Aduh, gue nyangkut. Nyangkut. Aku enak. Iya lu. Ini kan lu. Aku keram nih. Apa emang ini? Emang gak ada lagi tempat jalan apa? Bukan ini, ya pintunya mana sih, Pak? Tadi Mamat jalan sini, Pak. Gua emang kagak bawa pintu rapet. Biasa. Saya, Pak. Kalau lah rumah kayak ini siapa? Saya. Masih nggak kenal sama saya, Bapak. Ayo, Pak, duduk, Pak, silakan, Pak. Oh iya. Temennya Mamat? Temen nih. Biasa. Ya kan? Saya nirin. Ngomong Bapak. Kali ada keperluan apa kali? Pak, taruh sini apa, Pak, makanannya? Iya, rame-rame, Pak. Iya. Biasanya tamu kalau datang mari beli sendiri. Oh. Biasa. Emang kalau orang banyak duit begitu? Kamu suruh beli. Jajan makan dipegang sendiri, dikantongin aja. Ah, kali ada keperluan apa, Mas? Ini Bang Irin sama Karni mau biasa perlu biasalah. Udah ngomong. Mau minjem, Pak. Iya. Mamat bilangin saya begitu. Nah. Saya jawab begini. Jadinya begini begitu. Begini begitu, begini begitu. Selama jadi bujang pakaian kagaknya ngutuh. Saya sudah paham maksud saudara. Iya. Sendiri-sendiri aja ya? Iya. Saudara ini orang susah kan? Pak, kalau orang susah jangan dibawa-bawa dong. Biar susah kan rumah mah punya. Ini apa? Biasanya. Ya, alhamdulillah, Pak. Kebun sedikit juga ada kan? Ada, Pak. Ya, banyak mah kagak kali 7 hektar mah. Oh, itu mah bukan sedikit. Itu lapangan bola punya siapa emang, Pak? Ya. Lapangan ini maksudnya saya mau minjem duit. Nah. Jadi ya ilah ditekep, Pak. Pelit banget ya. Kalau banget ditekep. Orang kaya pantas kaya, pelit nih, Pak. Kira-kira berapa memakai? Kalau dalam pikiran dari rumah, Pak, emang udah kagak mau berubah lagi. Ya. Dari rumah pikiran sebab Mamat ngomong begitu, suruh minjem 1 miliar, Pak. 1 miliar? Iya. Ini? Sama, Pak. Jadi miliar. 1 miliar berapa sih? Hah? Itu yang... Ya, lu diem aja ngapa? Gue belum pernah ngeliat duit gituan. Duit gituan. Jadi mau pakai uangnya itu 1 miliar. 1 miliar. Saya bersedia. Montong 1 miliar. Heeh. Sejuta saya bisa kasih. Lah, miliar sama juta banyakan mana sih? Semiliar sama sejuta. Banyakan semiliar, Pak.